Topa cinin tun a masa penin CCOC piakkhiatna thu, ko ciang le ko nuaisiah khempeuh a din tangthu hi ta ciangin ah tua a masa a nong gen nang Topa Jesu min tawh thu ni. Lungdam mahmah ei, hun pha khat hi bangin ah lamet lohpi le gelkhol lohpi in i ngah manin ah ka lungdam mahmah. Nihna nong dot uh zong kei zong ka lungdamna le ka lawp le Pasian minthan nading ahih manin ah ka gen ding. Hong kidot a le a thei nuam a ngai nuam a om le ka lawp mahmah nangte hi ka lungdam. Tua teng tawh kum 2 khawng ei lam kitam pai kei. A kum thumna takte Kha Siangtho nasepna taktak in cin Tedim ah tentan kibawl in, Tedim kampau i ci diam, Zomi kampau i ci diam, Tuiphum khangno tampi tak hong kipia in ah, 100 a tam penpen khah ding a cih tua kum in ah 185 hong siau ahih manin ah, a tentan pia dingin Sia Lam Cin Thang tawh kei tawh Siamah Man Niang tawh hong seh uh in ah, ko a tentan pia ding sia teng le ZBC panin ah Sia Richard tawh tua a siau 185 teng ka dotdot uh ciangin paihkhiat ding mahmah om thei lo in ah, amau a thauh ding sum le pai a pia ding Pasian hong pia ngawn in teh ci upna tawh la suk giap. Tua ciangin ah ZBC EC Tedim ah hong kinei ko pen upaten bel hong pakta het lo. A sum a pai no koi a la ding, no hi zahzah na na khauh cin 185 ci pen tam peuhmah in ah, 100 zong haksa kisa, 40, 50 kikhah lengleng kim lai, 185. Kha khat sung tentan ka piak sung un ah CCOC sung panin zong a piangthak lo tampi tak hong piangthak in ah, zan nai 10 dong bang CMBC biakinn dek taklak khawng ah CCOC pai ding tangval khon khat ci bang, nungak li le nga ci bang, numei le pasal a tuam in ah zan kim dong bang counseling. Khatang nuai khawng ah. Amen. Ka bawlpih hun uh tampi tak om in ah, tampi tak om in ah. Tua pan ah CCOC sung mahmah zong a piangthak tawm tampi tak om zong kikhel uh, khanlawhna khat zong om, tentan zong nuam hong suak ta. Khup Diamond Jubilee galkap tualpi Tedim khua a kibawl a Sani ni nisun in ah tua hun ngen in ah minute 7 hong piak uh, minute 7 sung mah in ah Lai Siangtho sim in ah Billy Graham i thugen khat gen in, Macedonia sapna gen in, tuate a dang gen hun ding tam nawn lo ahih manin ah, a phal peuhpeuh in pia ni ci in ah, tua laitakin ah ken puantung silh pen suit khat bekbek ka nei hi in, ka BTh buaih lak ni a ka silh lian dinga ka khuisak hi in ah, ka puantung silh suahkhia, a sungah tua waistcoat i cih zong suahkhia. Tua laitakin ah nai pen battery nai, a tawm mante hong paw ahih manin ah tua ka bulh nylon battery nai khat tua suahkhia in ah, a kisuahkhia thei teng suahkhia, ka tungah om teng, tua ka piak teng pen pulpit nuai-ah leilakah singkuangpi sungah khesuk in ah, tua khit takte ko a man hi ta. CCOC nungak li teng pen zawngsak in ah, a singkuangpi a kei piak masak teng tawh, ken a nungah zui, ka menda tangvalte nih, CCOC tangvalte nih in ka kiang ka vei le ka tak ah hong zui. In ah tua ka pai tak uh teh mandat ah mi a mu peuhpeuh pen kap ngelhngelh in ah, mandat nung lam dong ko paikhia in ah, damtakin kalsuan in, mandat nung lamah ka singkuangpi uh koih, tua panin ah a pia nuamnuam, a pia zozo in pia un ci-in sun thapai phial mahmah tawh awng in ah, tua santak ah ulian pipite khawng in a khutbuh nai khawng uh hong suahkhia, Seiko 5 ci khawng a suahkhia, suangbawlte in Seiko 5 nai a suahkhia, tua suaikhi, pasal suaikhi a pia tawh, dangka 1000, tua lai in ah 20 lai pen a gol pen hi in, 1000 a pia, a sahvin pen tawh, a puansilh lai tawh, a taihkhia dap a pia tawh, Calcutta ka lei a ci tawh, Bucho zia ka lei a ci tawh, kipia in singkuang hong dim koih leuleu, singkuang hong dim koih leuleu. A pai masasa in aw za thu a zak takte pia ziahziah, pia ziahziah, pia ziahziah. Mi pen khitui luang nilnel a mandat sungah lut thei in ah, tua pan tampi tak puan khawng a ip a kikhol in, tua pen ZBC makaite na zuak kik in a sum kisuah in, tua pan ko Thantlang ah ZBC EC observer in ah Sia Lam Cin Thang tawh zui suak in, EC te kiangah lunghimawh kei un, ko tentan pia a diakdiak kote gel Sia Lam Cin Thang le ken hih banga ka na hihna uh pen tun EC te nong phal uh leh fund zong ding lasa siam nungak nih maw khawng le tangval thum khawng khat team khat ci ni in ah Thawng Gospel ci-in Khalkha, Falam, Tedim, Tonzang, Thantlang, Tamu, Kawlpi cih bang miuh teng a paisak leng zong a tul sawm a tul za in kingah ding hi ka ci uh teh hong sang thei in tua panin ah CCOC Thawng Gospel kici masa in a kum kik lamte Kalaisai khuapi bekin za nuam khang hi. CCOC nasepna khuapi a te bekin zong pia nuam kei, ko khuata te zong pia nuam hong a kicih takteh CCOC sakhan teng dong tua panin ah CCOC Revival palaite kici-in khuapi khuata ah sim le mal ah tua bangin kihi in ah tua pan ah a kingah sum le pai le sponsor te tawh CCOC pen 1999 kum dong sum le pai tasam loin ah thu le la tawh a kalsuan khawm kicing takin ah a mu a ngah in ah mu in kei ciaptehna le kei telna maw. Kei bek hi tuan peuhmah keng in ah Pasian in tua banga veina tawh 85 kum ah hong piak pan ah a mong kipan tua tawh sakhan teng 99 kum dong a pai hi ci. Tua ciangin ah kei sep sungin ah tua khit takteh kei pen tua laitak in ah BTh a man tung khangno mahmah lai India pan kong ciah kum khat ka sep kum hi in. Tua khit ciang a sawt loin kei gamdang sang kah Korea ah tua teh UK ah MA le MTh ka man takteh hong ciah in ah Korea le UK panin ah Tonzang a sem masa in kum thum Tonzang ah ka sep khit takteh, kici ka sep khit teh ZBC in ah E&M secretary ci in ah evangelism le mission lam a sem dingin hong teel in ah kum thum 1992 pan 95 dong ZBC ah va sem ing. Tua sungin ah ka nasep tampi takte sung panin ah a bulpi in bel hih CCOC nasep hi mah ahi ve. In a mission field bel Mindat myone, Paletwa myone, Kanpetlet myone, tua teng thum hi pha deuh. In ah CCOC pen field bekbek ah a zaval bang kikhah in ah a revival team te tawh 30, 40 bang team nga team guk a kipaisak hi in. Tua teng banah a om suak a mission na a sem ZBC in ah field bekbek bel Khawngpian dongah, Mawlaih dong, lam dongah, hia Gunkhawm dungsuk ah, Chindwin dungsuk ah, Pakhu Kuki mah a kinei hi in. Gammial tatana ne bel zai bilbel in tua teng mah van in ah kei zong kaih theih zai in ah suksin tosin in. Tua danin ah Sia Khup hong dot danin khepaina khawng gen ding le ka phawk in bel Paletwa panin ah Matupi dong tangtakin pai leng khe tawh ni 7 kici in. Ken CCOC te omna zong van nuam kawm ka hih manin ni 8 sitset ka khe tawh pai in. Tua CCOC te omna teng zong pai kawikawi, mun khatkhat bang a lampi om kei. Mindat panin ah khangnote nong, sorry, Paletwa panin ah ka CCOC khangnote le Paletwa Tuiphum khangnote honpi khatin hong kha in ka van zong puasak lo. Amau paipaina zui hi mai in. Ciauhpan tawng a cihna bangah suangmual bekbek, mual sang mahmah tungah a mual mong pan i lukhui cin lawn leng mang peuhmah lo hui in a hu in ah ei lamang len kik lianlian hi in a kilawn ngam siuseu. Tua kawmah a mual lam uh nuam kawmin, Paletwa panin ah Matupi a pai toto hi in. Tua mual tungah khuang zingin ka giah uh le zan bangin sahang bangin hong khem nong in ah Mindat siate khatin thau khat a puak hi in kap thei lo hi kei le sahang khawng bang a tuak lawmlawm hi ung in, tua khak bel tampi om mah ei. In a mangmawh pian dingin bel tua pan khe tawh ni 8 ka pai sung in ah lui lak ngasa om e, aisa om e, tuipan lak e, suangna lak e, kipai kipai in a tawpna ka kheme khat, ka kheme neu khat suang lak a cin hong kikhep in tua kipan a kawi pen tu dong la na sam kei in ah kikhep zelzel in ah a mat tai ah taktak in a kikhep tek a khut tawh i cin bawl leng bel tang kik zel sam in CCOC phawkna khat hi in teh. Tua ciangin ah in ken kum thum ka sep sungin ka ngim bel Chin Pyine tawng pai tengah gupkhiatna thu, lungdamna thu a kizelh kim a zak kim nading uh pawlpi kip hong om nading, Tuiphum kipuak, vai kipuak zia in ah, mission field teng pen association hong suah nading, le tua ciangin ah, pilna nei a tawm khat na diak Paletwa gam ah border tawh phuan in ah, border kihih in ah Paletwa ah khangnote limtakin pilna le Pasian thu tawh pantah ding cih kum 3 ka sep sungin hih gammial tawh kisai tua teng tua lo a dang tampi i manlah kawmkal pan tua teng hi in. Pasian zong thupha hong pia in ah Mindat, Kanpalet, Paletwa tua teng mah, kum 3 ka sep a cin ni 95 kum in ah ZBC CYP ah association in hong ding ciat zo in ah, inn le lo zong Kanpalet a ding bang Uenkap ten ah building pia pah in vai zong a cing toto suak. Tua khit tak ciangin ah Tapidaw, a vekun Tapidaw suak kim bel hi zenzen kei in ah, mi tul tampi tak mah in ah Jesu ka um ci-in milim biakna le tuamtuam pan Tapidaw hong suak in ah, Topa tung ka lungdam a sem a kim a tawl ka CCOC te le ka seppihte zong phawk mahmah ing. Ngin sakhan tengna kici in, tua kei vaitawp sakhan tengna pi pen 95 kum in Lamzang ah kibawl in, tua laitak ah zong ka sermon-na le sakhan tengna YouTube a nung lam in ah kua ahi tam lawmte nong suah kik bilbel ven, kei bang le et kha ing in ah, a zenzen in ah mu nuam i om le tua khawng dam in ah na na zong leu cin i thei in teh. CCOC vai den teh kong gen khak loh nong dot nop om le lamdong lai uh a, tua ciang tang nihna khiak ni in ah Sia Khup hong dot crusade le koi teng tawh kisai pen hih Pasian na hun bitak ka sep kipat taktak 1984 June kha ni 1 ni hi in, ka crusade bawl masakna pen pen Tonzang Tuiphum biakinn hi in ah. Tua panin ah ka telkhelh kei le 30 val khawng a diakdiak khangno lam tam gupkhiatna ngah a, a lungdamte ci a pang thei 30 val khawng pha in, ka kisin cilna zong hi in, ka kipat cilna zong hi in ka lungdam tuk mai. Tua khit ciangah tua kum ah October kha in ah Sia Lam Cin Thang in thuk lai ah SRBA kuam khempeuh thusinna le crusade bawl dingin kal khat hong sam in, ka sun thusinsak ding bang cin pha het lo, Sia Lam kiang nang huh in ka cih le la man kei in teek ing, khual sia mah ka mipite in deih hi, nang ken in cin. Cin nawn mahmah lo, kal khat ka tentan piak ding bang a bei a ka nak dah luat lam phawk ing in, nitak sim la crusade bawl hi den. Min Pasian Kha Siangtho in na sem in cing lo ngiat ma ka kipat, ka gengen le hong ni hong bei thei bilbel hi in ah. Nitak thum khit khawngte khanlawhna zong kipan in, a nitak lihna hiam khat mi 70 val khawng a piangthak hong om khin. Tua piangthak teng Tapidaw nuntak dan ken genpih dingin a piangthak nai lo counseling bawlpih ding teng Sia Lam le lawmte na makaih ding ci a ka kipat lingling, ka gen tantan laitak uh zukham khat hong pai in ah, Sia Khual tum lum ding a ci a hong pai ahi ci in ah. Kei pen tua in ah necktie bul lai ka puan tung silsuah kei khin, khua lum pian. Ken mukhol lo, kei a Tapidaw, sorry, a piangthak mi 70 valte mai a lawp lua kisa, a thu a gen ai ci pen thak a tai lai a hong man. Hong ci tup sawm lian le Saipeu sia sem pum vate a min mangngilh paking nong dot ing la mu thei khol le na kiging le koi ing ven sia koi om khat tua pan na mu khol ai tak ciang a nung pan a deih tak a nai ci koi in a tua zukham pan a tua pa ci kik fi ka le tawlkhat sung bang ai khawng na tuak pek mai na tuate pasal a om sun nih le thum ten bawh huan in a pualam a kaikhia in. Sia Thang Za Pau pen tei ka sak bilbel numeite bang kap ziahziah tak ciang kap kon kap kon kung pan pulpit lam a pulpit lam a cin. Zanpi a pulpit lam a deih tak a thuk ngen in tua tawh bangmah a khonung a buaina om kei in. Tua pa bang bel a mai kum hiam tua kum sung mah hiam ciatciat in leitung nusia pah cih peuh in za ing in. Poi peuhmah sa ing. Tua bang khawng nengno sun peuh. Tua lo khua bel kei evangelist in ah ka lungkim sa in sem man lo ZBC ah ENM ding a hong kiteel pah ahih manin ah kum tam sem man lo in khua tam pha man het keng ka lungkim sa in. En tua Tonzang a crusade bawl tua khit takteh khua tam ka phak man lo hang lah ka lungdamna ah a khualian zaw deuh hon khat bel sik maning. Sizang gam SRBA sung bangah thuk lai a tua ka gen. Tuate pumva zong 92 kum in ah SRBA youth buppi ci bang. Tua ciang a 90 kum March kha in ah khuasak ah SRBA buppi crusade le tentan ci bang. Ciangin ah 93 kum in ah Limkhai ah SRBA bup mah ci bang. Li vei vilvel bang SRBA kam a pai ngen tua lo kap te la zong 89 kum December le kum thak kikal in khuasian suahna Sia Pau Sen tawh kithuah. Tua pan ong lunggulh to ahih manin a mai kum ciang a crusade pi bawl tua khit takte a kum kik ciang zong 92 kum ciang bawl leuleu. Ci bang kap tel ci khong tua ciangin ah Tedim mahmah zong gamdang pan kong ciah cil in ah ni thum bekbek tam manin ah ka nu le ka pa tawh kum 4 kikhen in ka tun kal ding ka ngaklah mahmah pen Tedim ten khem bawl ding ci-in hong nak sak lo mahmah ahih manin ah tawl zong dam man lo, ka nu kiangah zong ka lungkim zah om man lo, ka pa tawh zong kiho sawk kitam ho man lo phial in ah a gamdang pan kum 4 a om gamdang pan a tung pen Tedim ah pai in Teklui khem ah lut, lawmte tawh kithuah Teklui khem ah pian khat khit tak uh teh Tedim ah nipi kal khat sung mah nitak crusade le sun tentan. Tua pen 1989 kum April kha bul hi in ah ci khawng tawh Tedim Sakol Lam ka crusade bawlna pongpong in ka phawk pak in ah a khuapi zaw deuh a kap tel Tahan, Pidawta, Pidawta bang a zong thum vei pai ing en. 89 kum November kha in biakinn ah, tua ciangin ah 91 kum in ah Suangvom Lui khem ah, tua khit tak ciangin ah 97 kum in ah a letan ciang Pidawta cih bang Sia Pau Lian Mung tawh kithuah cih khawng. Ciang Tamu ah 90 kum November ni 6 pan ni 10 cih bang. Tua ciang ah Leipi ah, Tahan ah 89 kum May kha sung man cih khawng. I Zogam khuapi zaw deuh teng le khualian tuamtuam te nai cih bangin banah hih Kawlpi ah, Emmanuel a i om lai in i hau ten pianthakna maw? Emmanuel a zong 95 kum thak le lungdam bawl kikal a, Tuihang khem cih khawng maw. Cih bang a tuamtuam bawl neknek ing. Tua lo khuata zong bel ka tuntunna ka hih zawh zah in ah, khua bangzah lian cih simsia sua ding ka theih khol lo hangin kum 2 kum 3 sung ka hih theih sa in sik ing en. Zogam Chin Pyine pongpong bel Pasian nasepna hangin myone ka sik khak lo om lo, Paletwa, Mindat, Matupi, Kanpetlet, Falam, Thantlang, Khalkha cih bang tua khit takte Khalkha gam khawng ah zong khe mah tawh, mawtaw mah tawh ka zinna tam peuhmah veve in hua Zotungte lak, Zopheite lak, Lautute lak cih khawng ah pau theih nawn lote Khalkha pau, Falam pau peuh tawh kiho vin cih bang. Ken CCOC vai hi ta leh, ZPC vai hi ta leh, a zin neknek ing. Falamte i kum cin sivuai cih khawng nga zong hun zang peuh ka om lai nong seh thei seh ding ah, Dumte cih khawng ah kum cin sivuai hun peuh ka zang cih bang. Falam gam sung zong tam lawmlawm ahi lo hang na khua hon khat ka pha in gospel hangin cih khawng peuh hi inteh. Tua leh i camping te tawh kisai nidang in ah om ngei khol lo ci leng, nang phawk tuak nawn kei zaw cin. A khua khua sam khawm a, Tuivai va luang kem. Kei bang ka lawmnu hel a nitakte a sikan pel ang pai sim pahpah ci kha pan a. Ci leng tua khawng Sia Suan Khan Thang, India lama i siapa Sia Suan Khan Thang te pawl ka thei lai maw. No pawl hi na tua i Tuiphum biakna sung panin crusade bel kuakua zong nei zeuhzeuh in a camping lian pen no pawl panin ah hong kipan hi, na um hi a, camping i bawl cih pen maw. Ei Kawlgam Zomite lakah um phial mawk mah ing. Lamka lama ten bel nei khin uh. A diakdiak tua hun lai-in ei Zomi sunga U Kin Neih Thang, Reverend Kin Neih Thang le U Suan Khan Thang, Reverend Suan Khan Thang pen camp bawl ci-in kilimzak mahmah in Kawlgam sunga Zomite lakah pianthakna ding Bible camp a bawl bel a masa lam kai kha mai mau tam maw? Ko sang a masa zaw a om leh lah khin cin thei vat keng. Tua Sia Khup in na gen bel a diakdiakin a 1984 pan 85. TTB a youth secretary full time a a sem masa pen hi in ah ENM tawh thuah ka hih manin kei ka lungtup bel TTB a youth secretary ka hih mah bang TTB a gam a ka khangno ka nungakpih ka tangvalpih teng a pianthak nading uh, hell khuk sung kuamah a tun loh nading uh cih ka veina le ka lunggulhna a nihna tapidaw hoih Jesu deih bangah a nungta khangno tampi hong pian nading cih le a thumna ah Pasian nasem kei ne sungah hi TTB a khangno sung panin Pasian nasem tampi tak hong piankhiat nang cih ka lunggulh viuveu hi in kum khat bek sem man ka hih manin ah tua a pianthak nading un ci-in ah youth camp ci-in Dalkhai a bawlin, Tuikhiang a bawlin, Cikha Tuivai Lui a bawlin, Tongcin a bawlin, Haicin a bawlin, Mualpi a bawlin, Tungtuang a bawlin cih bang TTB gam sung a kuam a kuamah tua banah mun tuamtuamah bawl a tua pan Cikha kuam pen zong khangnote zong piak thei mahmah ahih manin ah kei le kei zong kimuang lo kawm ka hi tam leh khualsial zong nuam tuam Pasian a zat ahih teh cin Sia Suan Khan Thang ka sap ngiat hi in Lamka panin ah tua Sia Khup in na gen Sianu Niangte pawl khawng a nungak lai uh camp ah hong pai laitak hi kha ngel in um ing. Nang nong gal vehveh lai maw, nong sim vehveh lai khawng hi kha ngel in teh. In tua zong a lamdangpi khat hi mah ei Tuivai tunga bang a hia phalbi vuksan lak January kha a kigiak hi in ah kiduh mahmah hi in teh khuadam ling tentenpi mah in ah a kipai hi in nuam mahmah. Tua khit takteh tua kum mah in kei ka tup lai khat pen kei TTB a gam sungah lawki khat mahmah zong om nawn loh nading ci ahih manin Mangpau in ah Tonzang Township Total Evangelization, TTTE ci-in ah, TT ci ziau in Tonzang Township Total Evangelization ci phuan in ah tua mi a kipia zo zahzah kipiasak in kha khat sung lawkite lakah Pasian thugenpih na ngiat cih ka sengkhua le mi 30 val hong kipia in nungak lam tangval lam papi la om. Pawlkhatte na theih ding un Singgial a U Senta te pawl khawng, Khansaba U Am Thang te pawl khawng, kei sanga ham zaw pipi le Tonzang a nungak Le Niang a cihte pawl khawng ka nau te gualgual khawng mah nupi papi nungak tangval 30 val hong kipiakhia in. Tua teng pen 1985 kum Haicin TTB CY panin ah kha khat kipumpiak dingin sawlkhia in ah tua gam sung teng khempeuh pen sun tawh zan tawh a mi le a pawlpi kilaihsak in ah a kuankhete nasep sung teng sun tawh zan tawh nai khat minit khat zong a pet lo a thungetna a hun hawm in ah Chain of Prayer Mangpau a kici tatsat lo thungetna kha khat sung vilvel TTB a mi khempeuh in a kinei hi in Cikha Papau Khai Khuapau te pawl khawng zong ham khin mahmah napi Palang Khai Lang te pawl khawng pai hiamhiam geu in kuhkal thei mahmah in Pasian Kha Siangtho nasepna hi in teh a paite la lawhcing a thungente la nuamsa. March kha tak ciangin ah Cikha sakhan teng in ah lawki pen bei siang keuhkeuh lian nai kei na hiang lawki inn tampi tak mah tua kha khat sungin Topa nong khiatsak in tua sung Pasian tungah a lungdam huai mahmah khat in tua teng. Tua pen Sia Lam in ah hoihsa mahmah i tak ciangah aman zong Sizang Region Total Evangelization ci-in ah Sia Khuala danin en zong hih ni ci-in SRTE ci-in amau zong na zang pah uh in lawhcing tuak mahmah uh in tua Topa thupha khat hi teh. Kei bel ka sang kah lai-a zong mahmah in ah Haicin Crusade pen ka lawmnu zong pai in kei zong a ut hi napi in ah ka kilaih nading puan nei lo, kisil khawng kul le andal pen feitawm sung ten laih nading nei lo ka hih ciang a ut lo kinei in ah lawmnute khawng bang a paite zui nuam pha mahmah taleng khuadak giau a kam hi in ah tua takah ka zak khat pen tua banga kha thu cih le upna tawh kalsuan cih om ahih loh hang na hun zat laitaka guahmal kian mipi a pusuak pawl om in theu ding hi, pusuak kei un ci-in ah mipi hong to in ah zong theu takpi hi. ci khat ka na galzak hi in, tua thute pen a haicin mah maw, mun dang khat maw, tua zong i mipite theih dingin ah upna tawh kalsuan ngamna maw. Ahi mah hi, tua pen Pasian vangliatna hi. 1985 kum February kha Haicin khua TTPS CYP hi in ah, Nipi ni sun nung hi in ah, numeite hun hi in BWF. Siamah Ko Cin hun uk hi in. Guang zu mawk ahih tak ciangin ah, na theih bang ua Zogam ah a tamzaw pen sawlpang mandat hi in ah. Tua sawlpang teng zong i delegate tun ni a hing lai napi in a Nipi ni taktak teng keu cih khawng hi in. Hong keu in a tua leh khuipi hong nung, guahpi hong zu, hong phin nenek, kuamah patau lo, hong tam semsem. Min kei hun pizang ding hong kisam nai lo. In kei hun pizang ding hong kisap ma deuh a tam cih taka hong tam, a langsang a tam zaw, tam a langkang bang taimang khin ta. A tai nai lote zong ling lilit. Tua laitaka kei hong sam, kei zong hong sap ka leng ngak ngak la lo in ka Lai Siangtho lem khol in. Ka min hong lawh len le tai vingveng in maih len len in ah. Tai kei un, tai kei un, a tai khempeuh zong ciah kik un, thu ka nget hi, en un, guang theu tektek ding hi, Jesu min tawh hong kileh kik. A tai lote tai nawn kon, a pai tai sate hong kileh kik un ka ci leh, Pasian in a min i lawh a upna tawh i cih teh na sem ai tam thakhat thu hong theu vilvel in, Paite lam, sorry, Lamka lam hi, Mimbung lam Paite sanggamte bangin guah zu lai a khawlsak pa cin ka ciamteh uh a ci cin. Pasian vangliatna hi cin. Kei bel tua in kiciamteh keng hi na, tua a takpi mah hi. Tua pana nang innkuanpih nute pawl a ve nungak lai uh. Lamka CBA te na CY sung bukpi uh hun pizang dinga hong sam ahih tak cianga Haicin pana khe tawh pai to in ah Sianu Niangte pawl, Suangzang nungak li khuatetsa tua laitaka la hoih peuhmah in ah amau a awkim hoih taka a un a eu sa thei tak cianga tua teng nang bel a lawm ngai bek hi lel ni cin a hong lang thei kha keng. Zong hong ip lah kei mawk ning in ah tua laitakin kong thei zongin Sianu le a lawmte thum amau li teng tawh Sia Cuang Sang tawh Sia Kham Sian Khup tawh Zampi Sunday School naupang action la keukeu 11 tawh tua teng tawh ko Lamka pai khawm. Min numei vive makaih nit netin CBA CYP ah ken hun khempeuh zang amau la sasak den. Zampi Sunday School naupangte numei no vive action tawmtawm ahih theih zahzah uh laksak. CY man ciang phaipi ah khatvei ka paipih ngetngat le a Mangpau thei lam lo, a Meitei pau thei lam lo. Numei bek 20 val khawng phaipi dong ka makaih le tua bel a tui a cung no khat hi bilbel pan khawng a lei na pute. Kam khen dang lam thei lo, kei Mangpau tawm thei teng tawh. Hin nuam ngengngang bilbel hi ei. Tua hi leh khangnote le Pasian nasem kipan cilte theih dingin ah, kei bang ka lawmnu nong zui ngei ahih cianga i zite man hong ci ngam pen ahih teh maw. Ka omziate hong hawm thuah takte ko Sia Khual na zui ung, zanpuan a kicin loh teh a naupang teng ko teng silhsak in ah, amah a puantung silh bek tawh lum hi. Nang khat bek a omte nang silhte hong ci pahpah ven. Pasian nasepna sungah na kipat cih la na tuahkhak a kipan khangnote in theih leh kalsuan zia maw, Pasian nasem evangelist kipan cilte i theih dingin ah, hih huai na sak mite in i nung zuih theih nang ahi zong, mite i makaih theih nang ahi zong, tua na vaikhak nop nang na ki-ap dan, na thunget dan ahi zong, naupangte khanghangte tawh na kithuah dan ahi zong, ko le ka nuaisiah khangnote theih dinga kul na sak am leh, tua ciangin mi kima ding ahi kei zong, nang le Pasian na kizopna le nang kalsuan zia maw. Tun bel kei thusuak hi kei a ci tek zong om thei nin ahi zongin, nang le Pasian kikoici zop a, koici kalsuan a, mi tawh kikoici thuah cih tua khat hong huai hong hamto lai nung ei. Hih bel interview nei ding cia kisinna rehearsal khawng kibawl hi kei in ah. Zomi Evangelist te conference a kibawl ding laibu sungah thusuak interview ci. Pahsak loh phamawh ding hi cih thusuak i ngah manin ah, amah a tawlngak ding kim lai a kigen pak in hih pen, a live te lakah zong a live mahmah deuh ding, kituat hi in tua ciangin kiginkholhna kipia lo hi teh, deihzah a kidawn theih lawm le zong mawte. Tua pen kitheihsiam ni in ah, ka lawmnu bangin ah hong cih theih den, U Khual in ah, nek ding a tawm le zong a nungzuite hong nesak, zan puan a tawmte zong a naupangte hong silhsak hi. No tulai Pasian nasemte kibusak lo teng ci thei zel lai te ka lawmnu in ah. Tua pen a siang hi khat na hih uh teh hong phatna mah hiam, tua bang man zong mite na pantahna hiam cih nang om na hih ciangin maw, khangnote theih dingin ah kimakaih zia na phawk bangbang khat hong gen lai uh leh. Sianu mi pahtawi a siam man zong hi cin, mun tampi le tam veipi zong thei keng e. Sianu na gen leh, amah zong bel hong pahtawina kawm, hong itna kawm tawh hi cin, zuau a gen bel hi tuan kei ci maw. Mah hi. Tua ding a i gen 85 kum CPI CY sim ci ni thugen hun zang lasak a Zote. Lamka pan ciah in a, Likhai dui a kiak in, zinten zong a zan puan hong piak peh zo lo, ka it ciang a ka naupangte zan puan a nei lo, a zawn ding zong a nei lo, om ahih tak ciang a tua teng candle khat ka puak amau zawngsak lili a in a, a cing zahzah, a cing zahzah. Tua kei bel, ka puan, ka lampai puan teng tawh ihmu suak lel ing in tua khawng sianun a gen in te. En tua leh tua na cih leh ka phawk mawkmawk in bel tua kum mah hi ve aw, tua khit ciang May kha. CCOC ka tentan piakte mah TTV a gam lamah hong pai to in Zampi hong tung, tua pan ken Keltal a khai. Keltal ka tun uh teh, an zong inntekte tawh kikop a, kop uh an tawm tawm a, an tang ka puak un a kicing lo lei ding la om vat lo in a, ka an uh hong bei piak in teh. CCOC teng ne sak in a, nitak an ka nek loh bel khat vei phawk ing. Tua tungtang mah a maw, zan puan mah kicing lo leuleu in a, candle khat pua in a, puan, tua zan puan dal tangzangte khat in tua pen CCOC numei thum le pasal hi a, numei thum teng silhsak in kei a pa mah ka lup lam. Tua khawng peuh phawk ing e. Tam veipi zong hi kei sian hun a, a zuau gen bel hi kei na hong pahtawi nuam a hi. Tua ciang a Pasian mizat suah nading in bel a kipat tu hi ta leh tu hun siangtho hi ta leh kei lungsim sungah hong suak in a, siangtho nuntakna le kiniamkhiatna tua gel mahmah Pasian in mu nuam pen le kilawmsa. Siangtho nuntakna i cih pen amah sutna hi pah in, amah a sunten vang zong nei. Vang i cih takciang ei pau in vang ci maw? Thuneihna, lawhcinna, daupaina, Kawlpau a tagu, Mangpau a power i cih zong a siangthote tungah om pah. Pasian zong pia pah. Siangtho den kei, den zo het lo ih manin ah, Pa aw, ka khelhna, ka mawhna, ka cinlahna a om leh hong sittel in ci-a David kumpipa mah bangah i lungsim teng pholak phei a, phelkham a satzan a Pasian mai-ah kiphah dikdekna pen kiniamkhiatna lah hi, siangtho kipatna le siangtho nasem sang mahmah khat in ken tuat hi. En tua ahih manin ah, tep le muan, nek le dawn cihte pen hi le gen vet lo ding in tuat ding in. Phial mawk a kisam lua hi, ahi zongin ah Pasian tawh a kinai theithei a ki-ap a siangthona. Labu sungah siangthona hun la in mi a kin zongin, hun tampi zangin thu ngen tawntung in siam ding, vantung nasem ding, siam ding sawt loin vantung nasem ding a cih bangin siangthona hun a la, a tam lak, a nai lak, a nak ki-am peuhpeuh pen Pasian in min baihsa lelin a min peuhpeuh lo a a zat hi cih kei muhna. A nihna kiniamkhiatna i cih tak ciangin mite mai-ah kun khawkhaw, meidawi dedaw kei cihte pawl kiniamkhiat in ken tuat khol keng in ah. Ei mihingten bangmah i hih theih kilkel loh lam, evangelist te taleng, kuate taleng Pasian a kihel kei leh bangzah taka kiginga, bangzah taka sermon ding kaikhawm a i kikin letlat hang kigen thei het lo ahih lam, gen thei mah in a dangnal takin zaknop takin hi zuaizuai ta le zong Pasian hong kihel kei a, Kha Siangtho hong kihel kei le a mawk napi, a mawk napi, min zaknop mah ei cih le huih lakah a vengmang lel hi in. Tua ahih manin ah mihing in bangmah mah, bangmah mah, bangmah mah hi keng cih kitel a Pasian bek muanna pen Pasian mai-ah kiniamkhiatna hi kei gen nop. Tuate Pasian mai-ah kiniamkhiatte lah mi mai-ah zong a kisapna munah kiniamkhiat lel in kei bang mu ing. In Pasian mai-ah kiniamkhiat mahmah in mi mai-ah kisak laulau cih zong kei bang tam mu khol keng. Pasian mai-ah kiniamkhiatte mah zong mi mai-ah kiniamkhiat in kei bang mu ing. Ina kiniamkhiat cihcih pen tam mahmah, zai mahmah le kilawmsa ing. Bangmah i hih lohna. Nasia Yasua theology lama minthang penpen khat a kigen Karl Barth in ah a khualzinna khat ah, nang theology siam mahmah kici ve sia, theology na cih ciu a bang hi a, a theology lakah a sang penpen bang ahi a cia kidot le, theology lakah a sang penpen, a sang penpen ka sakin bel Pasian mai-ah bangmah mah i mat loh lam i kitelna in theology lakah a sang pen hi a cih danin, kiniamkhiat ka cih nopna in Pasian mai-ah bangmah mah hih thei het lo, no zong a tuak ni tampi om nu cin ah, Pasian in nitak thum khawng kizom a hong limzat takte ei zong i lungdam pianin zing ciang zong zang lai lelin teh i cih a, i lawhcinna sa khawng i phawk pian giauguau a, kei le kei kimuang ing i cih lo hang, hong zang le laitakte hong zang ngawn in teh i cih ciang hong zat het lo a i maizum mahmah hun kei bang tam vei hi tak om. Tua khit tak ciangin ah nakpi takah zong thu ngenin kiging kigingin Pasian zong zangin teh hoih zong hoih mahmah ka cih a, ka kigin banga zong a pai thei het lo, ka kigin na teng khempeuh a kilumlet manga, bang gen ka hiam kei nangawnin ka theih loh, kuamah lungsim zong a sukkhak lo hun zong om. Tua pen ka et kik ciangin ka kiginna peuh zong ka suan luat man zong na hi thei. Thu ngen zo ka kisak nangawnte ka thungetna bang suang kha leng zong Kha Siangtho in na sem kei. Thu nakpi taka ngen ding na hiah i thungetna muang le suang lo ding. Kilimgin mahmah ding, i kiginna suang lo ding. Pasian bekbek suang, Pasian bekbek muang cih pen mihing lampang kiniamkhiatna le Pasian muanna lawhcinna thusimpi khat dingin ah ken a tawntunga dingin kei ngaihsutna hi. Siangtho nuntakna, kiniamkhiatna. A thumna, hangsanna kisamsa in Pasian nasemte a dingin. Pasian a dingin tangtaka ding ngamten Pasian in kuamah kihta lo ahih mah bangin ah, Pasian tawh kidimten, Pasian Kha Siangtho tawh kidimten, Pasian tawh a omkhawmten kihtak nei kei. I tutkhop i khawlkhopna ah u kihta ni in, pa zong kihta ni in, mipil misiam mihau zong kihta kha ni in ah, ulian zong kihta kha ni in ah, thauvui thautang zong kihta kha ni in. A yang Kha Siangtho tawh a kidim ten a pulpit tunga din uh a Topa kammal a pulak uh te galkap ahi a, a mai a thautang tawh a kingim ahi a, thauvui tawh a kingim ahi a, ulian penpa, ulian pennu a tu a, mipil penpa a chawi tut thei a, a zahtak penpen a Jesu sin a i phial zongin Kha Siangtho tawh a kidimten awlmawh nei kei in ah, hangsan takin Pasian kammal Lai Siangtho gen setset, gen seuseu cih leh, a hiang tua i cih hang i kidop dingin bel mi kap kha ding ngimna peuhmah tawh sermon i sawm het loh ding, pastor-te, siaten. I lungkim lohna, man i sak het lohna, phisianna piana pulpit i zat ngeingei leh pulpit pen siangtho sak nawn loh i hih manin ah zong muibun tuan kei, lawhcinna zong hi tuan kei. Kha Siangtho i makaihna tawh Pasian kammal Pasian cih bangbangah i genkhiat ngamna le maitang zahtak om lo a, hell tung dingte hell, vantung tung dingte tung, a khialte a khial, a mawhte a mawh, a tangte a tang bangah i gen ngamna pen Pasian zat theih, Pasian paktat nam hi um ing. Lai Siangtho sungah zong kamsangte tua bang vive mah tawh na nungta nuam a tua hun uh om, bawlsiat a tua hun uh om in. Kei tunai bang tentan ka piakna khatah Pasian zat theih ding i ut ta leh siangtho nuntakna, kiniamkhiatna, Topa kammal le ama tha suanga hangsanna, tua teng kisamsa ing a tomcikin. Nam thum in hong gen sin awng kici leh tua teng gen nuam ing, a dang bang hong gen ding tampi tak bel om in cin. Tuate veina zong tawm gen nuam veve ing. A vei hiau lo a Pasian mizat Jonah bang om veve mawk in, Pasian nasep cih pen a lamdang mahmah in, a vei mahmah a kapkap Jeremiah zangin, a mite a it lo mahmah Mosi zangin, kamsang le Pasian nasem tampi tak om in, Judah mite le Gentile mite a it mahmah Paul uh zangin, khamangthang a vei mahmah John Wesley te khawng, John Knox te khawng Pasian in zangin, a veite mah Pasian in zang, khamangthang a veite mah Pasian in zang, a itte mah zang, khamangthang veina le itna cih zong hong piang tawm thei khol kei in ah, thu nget ding thupi, veina hong pia in, itna hong pia in ci-a zong nget theih thu ahih manin nget cih taka nget ding thupi. Tuate Kha Siangtho tawh kidim a khamangthang a veite pen a gen uh teh nop tuak lo mahmah in, a gente in zong nuamsa, a ngaite in zong nuamsa in, a vei lopi vei kineihte pawl pen muh thadah lawnglawng peuhmah in ah, a vei ngiatte mah in ah, khitui a luan le zong kilawm lel mawk, veina itna tawh a luante in, nektai a bul a puantung silh hoih pen tawh a ding phial zongin, itna tawh a khitui a luan le zong a mel nangawn uh hoih semsem in, ngaihbang semsem, vangnei semsem in, a khitui luang lo a, a han veuveu le zong Kha Siangtho tawh a han veuveu a, itna tawh a pa hi peuh leh ki-it semsem, kingai semsem, kizahtak semsem in, Kha Siangtho tawh kidim a itna le veina mahmah neih ding thupi in, itna le veina i neih nading zong thu nget ding hi cih ka gen nop, ka hanthawn nop thu hi. Ahi zongin dena ka cih pak mah bangin, a vei hiau lo Jonah, a ut a nuam suak hen a ci a, a ut a nuam a suah kal ding a ngak, a ka let ci sen Jonah nangawn Pasian in zang thei mawk in, thu khat leuleu panin a veite bek a zang hi kei in, Pasian in a teel, a sawlten, teel in ah Jonah man mah, sawl in a sawl banga pai lo, zang thei lo. A tuahsiat gawp tak ciangin ah, ngapi gil sung pan nangawn ah a thunget Pasian in za veve mawk ahih manin ah suahtakna pia in, teelna a ngahten sawlna a ngahna bang a paiteh vei kei phial ta leh a lawhcing veve hi mawk in, tua ahih manin hih kha nasepna, khamangthang zonna cihte khawng pen vei lo mahmahte bek lawhcing cih zong hi tuan kei, Pasian sep ahih lam a kitelna hi zaw. A veite la zang, a vei lo Jonah nangawn zang in ah, nang le kei sep hi lo. Bangzah takin vei in ah, Sia Khupte bang kong zahpihna zong hi tuan kei, khitui gospel na ci uh zong phuakkhial kei nuteh, na khitui uh zong a kuang a keu dimin a luang khin mah inteh, a yang khitui luanna hanga lawhcinna hi masak in, Pasian in nang le na lawmte zang ahih mana Pasian sep no va mu hi uh cin ah, i vei man zong hi khin kei. A vei teng bek Pasian a zang ding hi leh Jonah bang zang kenteh, Nineveh-te i kisiat ding a gen khit nangawnte, a gal et laipa hi in, vei lo lua kisa in, a siat lo a kikhel bangte a thang bang paih tuak liang in. Tua ahih manin a vei lote zong zang mawk in ah, a sem pen Pasian ahih lam a kitel mahmah ci kong gen nopna hi. Vei ding thupi, lainat ding thupi, a veite a lainate mah zang ahi zongin, a vei lo Jonah nangawn a zatna zong i phawk ding a, hih pen ka vei mana kiveisak, khitui tam luangsak cihte pawl khawng zong kiselhna khat, kisaktheihna khat, mana prize khat hi zel kawikawi in, evangelist ten ei i lungtang zong i check zel ding thupi sa ing. Jonah bel dena a nihna hiam na gen tawh kituak lo ding maw? A vei lohna lampang en leng a hiang, tembaw sung pan maw a kizonte bul ahi thei napi in, kei hong pai leu kei hi maw guai, ci ahih teh tua pen lungsim siangtho ding na cih lakah kihel ding maw? Mawhna lungsim siangtho le kiniamkhiat laka bel Jonah te pawl, David kumpipa, David kumpipa te pawl ahi ve a kilangtang hen maw. In tua na cih takin ah a lungsim siangtho dan bel a paktat huai hi. David bang bel khat leuleu ah, kamsang Nathan in ah, na tua ci, na tua ci ve nang a simen hi cin Pasian in langtang in ah Israel nu in hong mu ding, hong lak ding hi a cih tak ciang a kiphawk thei pan bek hi in. Jonah bel na cih mah bangin ah, bu lel hen la a tembaw la sia, kei zong la sia ci leh ahi thei hi in ah, kei hing a cih ngam phei mawk a, a kipholak phei bel ahih leh a kiniamkhiat, a lungsim siangtho, a zuta mahmah ahi ve. Tua man a zong Pasian a zong a sang hi in cin maw. I biaknate, i minam vaite, kei hong pai un, kei hang a buai hiang a ci ding kituh leng. Vai khat bel lem, siang pah zan vai khat bel lem thei khat hi. Kei hong zawng khe mai un. Hong hing zaw un la kha a ci ngam bang om leng bel. Vai veng pah a ding ahi ve, tua khit takteh i kam in i ci kei zong a dong tang a dong khak a i om le zong tang kei khinkhian lel leng la mi sepna beek khak tang kei leng maw. Tua hi leh Pasian nasepna le i minam vai khawng zong bel mazang tuam ngel mah ding ahi. Jonah pen a vei lohna, ama thugen a up lohna munah lam khatah ngaihsun ni ci leng zong lehtai kha phot ahih cianga Topa zahtak cing nawn kei lua ing, ka gen a zong lawhcing kei ning a cihna tak pen kiniamkhiatna zong na hi thei ahi ve maw? Ka mana amah pen kihawmsak in Topa bek a muan tak cianga Pasian na sem.